Salhama ni Bible mtang, July 16, 2023. Gboigboino ang nrao no sa ha, je brouh doka lama deing hahsoing yama ni tre bkhaoh deing ka ye baihsoingnai, bung le sihkhao bai dagaih sei. Himba doka lama deing hahsoingnai brouh le abo bera rao ni bagra sei. Bini baoh ye le doka mruhnaiha doka phiao ye ri ou, akhe bera rao pho bini khorang no khnasao ou, akhe bung sasaoh ni bera rao no mmung rom reing ye phathar wo tuikhouh tuinangmai ou. Bung bera rao no tuikhouh tuinang khe buskang buskang wo hing ou, bera raobu bini loge loge ruh ou, tma hing khe, brao bini khorang no mchimai mi. Himba brao sning ya brouh ni loge wo le ruhphreh ya, tre se bini thing ni knoih ye khaih thanng nai, tma ong mi, brao brouh sning ya ong mi khorang no mchi ya ong mi. Phai di, uaingsouhma sainglai na. Ang no bkhaoh bkhaoh ni deing yo zai khe mi nung no hambai ri ou. Nung asuh phaingnang ongmo no moito mai ye, akhe nung no khathing mai yag nai ang no nangkhruh ja di. Amen.